Gabi majalah horas ditupahan ni amata na martua dewata di siala dilihod do ita ari nauli ari naringgan di bagasat tikyon ima dinarapi ita mangudurhon anak dohot parometa sian bagas joron itu hatay na majalo pamasumasuhon marhiti na posonay di siala tutu di hamuna amang namalo nami gabi mang gabi. asa marmula man naringgan marmula man nauli ditupahan na mata na martua dewata di bagasat tikyon asa bedamang majo godang mula-mulai. Mulai ate ma amang pande nami. Gabi mang gabi. Di waga sa tikyope amang namalo nami. Gabi. Asa dong dalan na marsopa tu amata na martua de bata nang songoni itu sahala raja nang songoni itu situan na torop asa bedamang majo godang sopa. Amang namalo nami di bagas sa tikop itutu asa mga liat matutuhami dihan paparan po nami Raja Seturi asa liat parhorasan liat ng panggabian bedamang ma godang liat.
Maliate. Jadi songoni manang dihita nomor dongat tubuh di lalaroha marmeme anak nama marmeme parumain nate di bagi satikyon. Jadi nang songoni nang dihamuna raja nang baru nami. Olo Ando nang baru pasaton nami pertiket tu among baru dah. gabe ma. Aja jolo sipul jos yak kami akatulang muna hula-hula muna. Bang baru. Gabe, Mak. Gabe. Gawe horas. Ang namalo nami. Gabe Di mang bagi gabi. satikyon nang tutu roro hami sian namar dongat tubuh akka namar hamarangki di bagi satikyon. Dinalau pasahatto silas ni rohanami di bagi satikyon. Bedamang wajo si raja letungi bedamang.
Jadi tungsongon ipe sibelga manang silas ni rohanami nebu pasatami Tuhan muna nak kasihan las maruan ibadan las maruan tot dimuna asa songon hata ni matu imatong dohonon nami asa bagot namar hal tuma na diagatin nurubian oras mahamuna raja dong atuguna macalo tugadda nama dehami napasaton butima matutu jadi sonari partikenon pasatai matu hamuna raja ni amboro nami Dihita, boru, dosrata, tabakatata. Bunga, ban, bunga. Gabi jala horas di hamuna raja ni ule nami siatur. Di suatu tu nunga redik kami boru bere do ibe bere muna. Ima di arina dinggana di namangalap pasu perbugeson na tulang nami do tulang nami na poso ang giat matutu di pasu Tuhan tujuan nyari persaripeon nia sida dapat nani luluan jupang nani jalahan nia sida neng Roma kami aka raja ni hula-hula gabi ang borok gabi nalaho manoba terlumubi tulang namin na poso doho na tulang namin na poso manang tungsongot dia be ano nabuhi tarpatu pahami ka raja terlumubi tulang niba na tulang niba ba las marohamuna nang pe so dia si patawon nami songon nedok nama tua dang sudah inna pulung nang susako jadi bali dang sudah inna uhum nang pepa penan nami boru bere do ibe bere muna na so dia jadi ope nama lo nami Gabi mang gabi. nang Roma kami manoban raja ni hula nami baik kamu naho partusi
ima namar sialahon na mangalap pasu-pasu perdonga saripion lain nami rok natulong nami martami yang mahamotong tujulan nyarion sanggiat boy jagar sanod dopi patupau nami tuhamu dia kaulan haruan na pinararuan di bona suton hamu marga seturi songoni maju sang kami boromuna siduk boti hami hupasat tami atau tuamu mau lihat jadi kami pitutu di hamuna raja yang baru nami madok mau lihat itu tu hamu kami di bagai setikion di bahasa hatamuna nasa nasian cilas nero hamunai tu kami hula-hula muna di bagai setikion arong dohatan nama tu nama dok asa dihutur inna akadaka akade de eveng-eveng rotu tu hamu marsoba uhut mardonga kepeng di sale tu raja yang amang baru saat manauli saat manaringgan tu hamuna raja yang baru nami tutu jadi di bangsa tikion asaro hami raja yang baru dinalahu manabi-nabi hamuna amang baru jadi hamang baru sa husuk kucok dos maruhatta ke nong tazalo me songoni minna raja na ulula nok tazalo hami me mamer Aduh. partikiak kita jadi gawe mak jenung sa me yang baru oh lo tulang jadi studio ne mang baru tacalo tete Oh. dos rota ke jadi amang namalo nami Gabe raja nami gabe. asa tinahuin na multio di ba may tu panuhatan beda mang masih tiyo ne las padung ma tu hasatan na oras puluhan oras Rajan tutu nami di namang hidupan ni royok kami manang pertikiat di hamuna rajan tutu nami asa mangido pertikian maju hami na tutu nami di bagai setikion di nalaho manamu hula-hula nami ima hula-hula ni abangan nang songoni nang ditulang nami sa gijang sa tutoru sa toru sa tugijang butima upasatami tu hamuna rajan tutu nami butima nang di hamuna rajan hula-hula nami hula-hula na ni abangan gulto ay do lupa na kiyot do may pasata di hamuna rajai hula-hula nami hula-hula na nabangan kultob las mangihuk manang songonenang ditulang nami silalahi las mangihuk manang ditulang nami sihite las nang songonenang dibona na rinay pasaribu nang songonenang di hula-hula nami ditulang nami na maramarangki nenggolan nababan siburian naibaho manik soni majo pasata bertikinot tu hamuna hula-hula nami butima lanjut mara roras lakatula
dapat to kamuna sudah mahamu nang hula-hula nami nang songon itu lang nami sa gijang satu to. Gabi ang baro, kalau pekat. Kamu nate, gabi. Jadi di bawah setikyon aka datulang ala si Holdo rohanami di magbigi suara ni parumen nami. Oh, asa pasatay mo jo vertikyan ete datulang gabi da. ang baro, gabi. Maride raja di hula-hula. Ala si Holdo rohanami do nang rohani saluhut. Mabigi suara ni parumen namion. Maride ba hudul madu amu amang. Gabi kalau songon itu ngamang borunas do rohanami. So di ma di hamu na Unang boru sejong nami. jong do hami diso. Di hamu boru nami. Baik kamu Cuk. Jadi alamarin di boruta. Do helata teh. Perjolo mahinda marga gultom do robo nang kamar holong di roha. Ate siya kami maperjolo tiang kamang boru.
partiduan na umabalui sahibas di pasma di dalam partiduan na umabalui So sangat baik mau marah kotana nungan marujung modumi Oi mau areo paritu sonan bila pun itu hari Palmu berarti dari Kongo Oh ale Tuhan Abuli rohanami Hidup partida opuli Nauju moloi Sahibas sifasma Diok parsi duan Balui sahibas sifasma dio pumbar sinuan na umabalui
pado Tuhani Oh namaro natubari Doma meke doma susah Unang beda bersina Salele di tanah Ahologi maaf Sola bakalogi ho Ale asuga Aluna ukono Aluna ubilito Niko koma doma kuido Doma matua Ahologi maaf Sogora bakalogi ho Ale asuga Aluna utono Aluna ubilito Iko koma no makuido Doma matua Doma matua Oke, ada Pak Rusi. Ah, Dinalauro at kana makolong ihami. Baik damang ma godang na bartusi.